Gelap. Oke Mas, selamat malam. Malam Pak. Mas Kusnadi. Iya. Sampan dari Senen. Yang nganter dari Sunter. Wah, ini sahabat baik nih. Iya Pak. Mau ya saudara dan sahabat baik. Buktinya mau nganterin jenengan ya sampai tutup warungnya. Nganterin jenengan malam-malam. Sudah bukan waktunya, ini udah jam 12 kurang 5 menit sekarang ini Mas. Mudah-mudahan dengan waktu jarak tempuh yang jauh niatnya sampean juga dianterin Mas Ahmad, Mas Sinten satu lagi, Mas Yudi untuk kesembuhannya sampean. Tadi sampean sakit apa Mas? TBC Pak. TBC. Menurut diagnosa dokter sudah bagaimana itu? Udah membaik katanya. Sudah membaik tapi rasanya masih ganjel aja. Masih ganjel. Oke. Sudah pengobatan berapa bulan? 6 bulan lebih. 6 bulan lebih. Dokter sudah menyatakan membaik, tapi rasanya masih belum baik ya, masih sesek, masih suka keluar darah kalau batuk. Ya. Terus jenengan tadi kan sudah diterapi. Sudah dioles, kompres, minum dan kumur. Terus rasanya setelah diterapi bagaimana? Nggak batuk lagi, terus plong. Tadinya batuk ya sampai datang ya. Sekarang sudah nggak batuk, napasnya sudah lega, sudah plong. Oke. Tanggapannya jenengan untuk Banyurip bagaimana? Ya, bagus lah. Baguskah? Iya. Oke. Berarti untuk penanganan awal sampean ini sudah ada perubahan. Sudah membaik. Sudah tidak batuk, napasnya sudah plong. Karena sampean sudah 3 jam di sini. 3 jam sudah nggak batuk setelah diterapi. Mudah-mudahan nanti berlanjut terapinya, terapi di rumah. Tadi di video juga penanganan jenengan bisa dipelajari untuk ditunjukkan ke istrinya jenengan. Terapinya, tutorialnya seperti itu. Mudah-mudahan jangan bisa rutin pakai Banyurip, bisa disembuhkan TBC sampean dengan waktu yang tidak lama. Oke, terima kasih atas kunjungannya, Mas Ahmad. Terima kasih, Mas Yudi. Terima kasih juga. Ini sudah berhasil dan sekarang ini untuk saudara diajak ke sini untuk membuktikan bagaimana Banyurip. Oke, matur suwun. Selamat malam.